Calbayog versus Northern Samar. White Northern Samar. Calbayog jersey on blue. Calbayog versus Five one. Calbayog 5-1. 6-1. Natabag. Nakpagwa. Ya, wala niya rin. Siyang profit no, out profit no. Kuray na kamo. Wala pa buhos ko lang yung matanan. Matanan tayo mo kayo man na. Gawat ako nilalaro lang. Gal. Yan ako nilalaro. Mimisa. May dapat niyo buwan nga to. Sa barangay. May dapat na to si Miss Jirani. Mayang. 6-1 score. Calbayog. Yun na rin ako. Niluro mo. Jawat bibi. Day. Dali ka din.
Jump time na. Ah, muli yun. Anong oras to ba? Sige doon, medyo. Tingnan mo ulit. Ano doon? Ha? Ano po? Ano? Ba't ka magkanon? Pinabalik ka ng puto eh. Balik ka. Okay po. May kaunan din naman. May kaunan din naman. Tres, sais. Binda para. Kalbayog. Remaining time 3 minutes 10 seconds. Pera. Balik ka na dyan. Nag-disip ko, no? Ikaw mo na rin ako. Uy, ito daw ka mo kayo. 2 minutes 50 seconds. Ano ko ito? Foul. Armaro foul. Binubuhan mo yung para sa 2 minutes and 45 seconds. 6-3. River Kalbayog. Lamok. Oras 2 minutes and 3 seconds. 2 minutes and 3 seconds. 6-4. Number 8. Remaining time 1 minute and 50 seconds. Mike Chu. One minute and 20 seconds. Mike Chu. 7. 1 minute and 20 seconds. Warning. Kayo aning para sa banat bola. Kendreski para sa banat bola. Left. High ball. Awad eh. Score 7-4. Kalbayog. 25 seconds.
lang ang Calvayo. Ball. Ball blue. Out. Foul pala, foul. Foul pala. Jacqueline. Kualitas na dos. President. Bansun. Ten seconds. Pizza. Calvayo. 7-4 score. Winner, Calvayo. Winner.